Ciao cari veneti, i antichi veneti, cusì co fa i altri popoli pagani, se ghe metea in forte contato co la natura e proprio de questo modo che luri se tegnea coi dei che li rapresentea sensa molarghene. Qua in Europa, evidentemente, anca qua in Veneto, l'è posibile renderse conto de sta spiritualità e mentalità nativa protoeuropea. Ne ghe spiega Pellini, un studioso, che ea pianta de a cità de Verona, region dove che me cato mi deso, i a reciama el sacro capel veneto, co na base che a ghe va su e che se mete in contato col ciel. Ghe saria proprio a forma reprodua da l'elmo venetego de Opeano, e a parte superior del nostro elmo venetego a Verona, el se cata fora so el coe de San Pietro, ndove l'è el posto pi alto del poder, el posto de a forsa spirituale protoeuropea veneta, ndove el ciel el fa ea comunicasion co ea tera. Ciao, ciao.